quando si chiude si fa la musica. Esatto. Lapsevanema, siit ära, siit tuleb jooks. Siit rajalt ära. Matti Sadam. Ei, teil on aega veel. Ühe kannatage. Nii, poliitse auto paneb tuo sireeni peale ja väga hea, aitab küll. Nii. Ja poliitse auto ma ei pinna kohe, näete, juba tuleb. Полиция, черт, побрал, лишние эмоции. Ну, спокойнее, то тут не хватит его. Да, это плохо. Да. Голова не работает. Ну что, сделает, нет? Нет. Нет? Teeme vabaks, politseautoni vabaks, kõik hästi vabaks. Kellegel on ema isa, kellegel ei ole, siis me ei ole võrdsed. Võt nii, tugi, aitäh. Et lapsevanemad lähevad ära. Kõik, mis on harjutatud, see on harjutatud. Nüüd ükski õpetus enam ei aita, kui jalg on viletsal või võhma sees ei ole. Olemas. Katsume teed teha vabaks siit punaste totsikute vahelt, teeme vabaks ja läheb järgmine start. Need väiksed paned ju politseautust täitsa mööda, kui õnneks sai politseauto käidu sisse. Poisid, 10-aastased poisid, minumused, tüdrukute selja taha. 10-aastased poisid, tüdrukute selja taha. Minu ette. 10-aastased poisid. Minu ette. Minu ette, jah. Nii, nüüd teid kontrollitakse ära. Пятая, да? Ну да.
juba väikesed tüdrukud finisseerivad seal, siis kui poisid hakkavad paistma, siis lähete teie pikale ringile. Ja teie sees on see üks tüdruk, liise 99, see võitis möödunud aasta ära. Nüüd jälgige teda, see on 599, suke roosa. Rajal on nüüd esimene jooks, mis läheb pikale. Tüdrukud 10-aastased. Tüdrukud 10-aastased. Liiva... Hästi mitmekülgsed sportlike huvidega poiss. Et tema võitis selle jooksu. 6-3-5, kus poolt sa poiss oled? Ja siin on üks... Ja tuleb sealt, näete, sealt üks võitja. Tüdruk püstisti tuleb, jaa, ongi nii. Ja see ei olnud keegi muu kui mullune võitja. Maria Laur, aga ta tahtja tuleb. Ka mullu ta võitis. Nii, ja ta vennas on Olavi. Olavi on siin kõrval. Teine juba, vabandad, ma magasin maha. Nii, Maria, kuidas sul täna oli? Gruženi, providiti po distanci, pravili. Убежали. Микс, скажи, ну, как ли раскин по мёну раз? Убежали, про Женю забыли. Ага, как же если мне друг лекс не говорит, что есть раз, это как ты сам? Пешком. Эй, Аксан, туда пей, на ту грохка барухта там. Ага, и кто-то вахва. Тема венна, что... Ja tema järel kohe numbrial 2453 on lõpetamas täna meil distantsi. Heitamas täna meil distantsi kolmandana, teeme suure kolm Hardo üle finisjoone täna sellel lühemal võistlusmaal neljandana ja saame siis õige peaga võitja aja, kui numbri 2283 on meil järjekordne finisseeruja siin finisjoont üle distantsi. Vaatame listo järel, siis on taas Järvamaa noormees tulemas ning Olavi Allase, kas oli noormehe nimi? Ja täpselt niimoodi, Olavi vaatab üle õla tagasi, konkurentid selja tagant on lähenemas, aga kergejõustiku klubi Järvala esindaja jõuab üle finisjoone. Numbri 2844 finishis täna Inari Tõnström. Ja õige peaendselt staadioni väravas sisse pööramas ka esimene neiu. Esimene neiu, kellile oli ihkon, on rajal. Täpselt nii, näeme juba ja teeme siis veelkord publiku aplausi kõikidele finisseerujatele. No ära mine valesti, seal numbri 1800 tahab siis Deniss natukene valesse koridori minna, aga näeme siis, milline suurepärane jooksele mõeldud sihvakas keha ja võibolla siit tuleb meil järelkasvu meie jooksulegendidele, nagu näiteks Enn Sellikule. Ja 1062 sai siis omale lõpuks särgi selga jooksis siia valima särgita. 25 on lõpetamas praegu meil distantsi Siim Part, aga nüüdki teeme talle suure aplausi taas. Ja tuleb kohe kolm naist juurde. Nii, aga tõesti siis neidudest on meil järgmised võistlejad lähenemas finishile ja numbri 1292 Helina Kurist jõuab finishisse. Teeme talle suure aplausi ja numbri 1287 Birgit Pihelgas samuti suurepärase jooksu teinud ja nende järel kohe õdedest kallastest on lähenemas finishile numbri 1139 ning see on siis õdedest Laura Kallas ja numbri 2303 on meil järgmine lõpetaja ning numbrial 1317 jõuab tänasel päeval üle finishijoone meil Martin Lõi. Ja nüüd tuleb ridamisi Türi poiss Kert Saaman ja kohaliku kooli poisid siin järjestikku. Martin Liinleid on kohe Kert Saamani järel seal kurvis ja üks vahet on Erki Salla, see on Sallasid on üpris palju. Tere, ja üks... 30.
miljoni rahva jooksul võitjaks proovitakse. Entseli kordilane Keijo Kitsar võtnud suurepärase võidu. Ja nüüd 16 kaugkivistik on lõpetamas seda distantsi teisena. Ja tulemas siin nominaal 566 Priit Aus ja tema jää tiimikaaslane selle kõik selle panniku. Eile klubide karikavõistluse nürma jooksul vastupidine järjestus. Ja võitjaks Sergei ja Priidu ees. Ja Priit on täna võtnud Sergei väga maguse revansi. Siin kolmandana finissioone ületab ja neljandana Sergei Tšerepanikov Stabil Arko Transport jooksuklubi liikmena siis finissioone ületab. Finissioone ja kergejõustikuklubi liikme esindaja. Ja nüüd tema järel on tulnud mees, kes siis võistus eeselt pidi minema seda esimest vahe finissi võtma, aga praegu siis on 297 selle jooksu finississe jõuab. Ja järgmisena siis Aleksei Parko, Tartu Ülikooli akadeemilise spordiklubi esindaja lähenemas finissile aasta 2008 oli täielikult Aleksei pärad. Peale seda siis väikene selline haigus ületreening ja nüüd on ta tasapisi siis hoogu kogumas, aga täna siis numbrial 5 Aleksei peaks olema 7. finissis. Ja näeme, et Margus Pirksar Türilaste rõõmuks on jõudnud samuti finissi joonele. Ergutab ja kutsub rahvast üles elame talle kaasa. Nüüd jooksu ekspert, 30. jooks, varasem jooksu võitja, nii nagu näeme, Margus Pirksar üle finissioone ja tema järe siis Rakvere vitjesindaja, numbri 28, Andrus Neil on finisseerumas. Ja Margus Pirksar kutsub teid järgmisel pühalt on jooksul Türi Teiserve äärde. Täpselt nii, et tulge tagasi siia Türile Marguse jooksele kaasa lööma kui numbri 29. Urmas Utar, sina tead Leo paremini rääkida Urmasest. Jälle Rimees. Endine tülimees, nüüd tähendab jälle nüüd tema põhitegemine triatlon või toatlon. Karel Viigipuu, meie siis tuleviku lootus peatonist laskesuusatamises, aga siin näeme, et on jõudnud finissisirgele siis meis Kristo Reinsalu, kes on igal hooajal kamaluga kuldasid ette näidata on erinevatel andmetel käis ka 100 kilometri maailma ja Euroopa meistrivõistluste Hollandis kaasa löömas. Aga siin üks härrasmees ja see on Priit Lehismetsaga tegemist on omaaegne siis tuntud jooksja. Tänasel päeval Kalev Gramo korvpalli meeskonnas siis püsio eest vastutav mees ja tema elukaaslane ning lapse ema on Mirjam Niimas, kelle nimi kergejõustiku ringkondades kindlasti kommentaare vaja Euroopa meistriga tegemist on, nii nagu Gritša Teikogi puhul. Ainult, et spordiala siis tõkkejooks Gritil ette näidata 7 võistluse Euroopa meistrivõistluste kuldmedal tänavusest aastast. Mis moodi see võistlus välja nägema hakkab? No milline see võistlus hakkab välja nägema, selle kohta on ettekujutus esialgu esine, sellepärast, et see toimub päris esimest korda, kui see tähendab seda, et siin on üks kaabel. Ma võtlen, kuidas ma teile näitan. Ma lähen ise... Ragnar Lipp on kohe-kohe siin meie ees. Ning selle vanuseklassi võitja on Audentese spordikooli õpilane Laura Kallas. Ja see on Andra Mihkelson. Teine koht selles vanuseklassis kuulub Birgit Pihelgasele. Ja selle vanuseklassi võitja on täna Pirita majandusgümnaasiumi õpilane Helina Kurist. Nii, ning N18...